Azul. Azul, azul. Azul. Ansuf yis-wen ɣer srid-akini, nouvelle formule, formule mobile, ara d-nexdem, ara d-nawi akkagi ɣef terbaɛt n la JSK pour poser la question, qu'est-ce qui ne va pas? D acu yeǧǧan akka la JSK ur tessawaḍ ara ad terbeḥ deg unnar-is dakini? D acu d tiṭ d inwet-aɣ-id. C'est malheureux, bien sûr, aql-aɣ nuqem. Voilà. Voilà. Donc, akkagi ihi, i tikkelt nniḍen, tarbaɛt n la JSK texdem match nul iḍelli dagi deg unnar-is, deg unnar umenzu n novembre, d yiwet n temlilit i yebdan ɣef 4:45. Donc, d yiwet n temlilit i iɛeddan seddaw cwiya usemmiḍ, yella kra usemmiḍ, anda ur yeqwa ara le public, ur yeqwa ara mliḥ le public, ɛla kulli ḥal. D acu kan, voilà, d yiwet n temlilit i yesselḥa globalement bien umfarag neɣ l'arbitre Bouderbal, iɛawen-it-id Ward Ben Slama akked Kessar. D yiwet n temlilit i wen-nniɣ tfuk yiwen yiswi ɣer wayeḍ. D iswiyen i d-yewwi pour l'US Biskra. Iswi amezwaru yewwi-t-id Tamer n Biskra di dqiqa tis 24. Sin ɣer-s, dima deg uḥric amenzu, di dqiqa tis 43, Ɛedwan, un défenseur n l'US Biskra, yewwi-d iswi contre son camp. Iḍegger iman-is dinni bac ad iqerɛen, ad yessufeɣ abalun ɣer berra n unnar, taggara yekcem ɣer daxel les bois. Voilà, d yiwet n temlilit, donc, wi d-yekkan deg-s akkit kul la JSK, yekka-d Raḥmani, Neccaṭ, umbeɛd yekcem-d deg umkan-is Ɛemran di dqiqa tis 80, Mɛemmri, Buḥkak, Suyad, Ayt Ɛetman, umbeɛd Ayt Ɛetman yeffeɣ, yekcem-d Reǧǧam di dqiqa tis 68, Ben Dawed yeffeɣ di dqiqa tis 46, yekcem-d deg umkan-is Ɛemric, Buxencuc, Buɛaliya, Buɛaliya yeffɣen, yekcem-d deg umkan-is Geṭṭal di dqiqa tis 80, akked daɣen Mwaki akked Berkan. Sraɣma la JSK, Lmayda, bien sûr. Ad nesmekti kan belli diɣenni iḍelli yewwi-d un avertissement Suyad di dqiqa tis 45. un avertissement i izemren ad ikellef daɣen i terbaɛt n la JSK. Dɣa wid i d-yettekkan yid-neɣ, ma zemren kan ad ɣ-d-inin ɣef ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata, bac akken ur nhedder ara kan akka, kan akka bla annat, bla lmeɛna. Donc, ma tzemrem ad aɣ-d-tinim ma yetteffɣen ṣṣut akken ilaq. Donc, voilà, ayen d-yerran lwelha, bien sûr, uqbel ara les supporters n la JSK i d-yerzan iḍelli ɣer unnar n umenzu n novembre. Donc, c'est pas évident pour la JSK. Niqal, asmi bdan les premiers matchs i d-yellan dagi, yella lɣaci, mais finalement, iḍelli ulac. Balak imi d asemmiḍ, balak ur neẓri ara. Pourtant, la programmation ɣef 6 ɣir rbeɛ, ça favorise un peu la JSK. Ad d-nini kan les résultats, la septième journée, ǧǧan tura la JSK attan deg umkan wis 12, attan deg umkan wis 12 s tmanya tneqqiḍin, mbeɛd imi tura sebɛa temliliyin, terbeḥ snat, texdem sin les matchs nuls u texser tlata temliliyin. Voilà, malheureusement, d tagi d lḥala n la JSK. La prochaine journée, bien sûr, ad turar, ad terzu la JSK ɣer Lmuludya n Wehran, ar dihin ar Wehran, anda ara turar pour la huitième journée. La neuvième journée, ad terzu ar dakini Ben Ɛeknun, l'ES Ben Ɛeknun pour la neuvième journée. La septième journée, les résultats, la septième journée, Paradou CSC xedmen ulac ar ulac. L'US Souf texser deg unnar-is zdat Muludya n Lezzayer, rebɛa yiswiyen ɣer tlata. Magra akked Lbeyyeḍ xedment match nul, 1 à 1. JSK Biskra, 1 à 1, akken teẓram. L'USM Xancla, nettat texdem match nul, nettat Ben Ɛeknun, ulac ar ulac. Ma d la JS Saoura, terbeḥ tlata yiswiyen ɣer sin zdat n Cclef. Voilà donc d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temliliyin akini, la septième journée. Bien sûr, llant snat temliliyin ur d-llant ara. L'USMA akked Lmuludya n Wehran, xaṭer l'USMA, akken teẓram, tekka-d di la compétition africaine. Le CRB, s diḍelli i telɛeb, terbeḥ tlata yiswiyen ɣer ulac, la phase des poules, la Ligue des Champions. Donc, ur turar ara timlilit-ines di Sṭif contre l'Entente n Sṭif. Voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi srid akini. Iḍelli, bien sûr, imi ifuk le match, asleɣmay Rui Almeida yewwi-d awal ɣef temlilit, yenna-d belli nexdem akk lmeǧhud-nneɣ, meɛna ur nessaweḍ ara. Yenna-d on a eu la maîtrise du match, mais ansa d-yessawal wihin? Non, non, non. Sina, siwel-d, siwel-d akken nniḍen. Ay, ilaq. Ṣebra kan dqiqa, ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ, ttuɣ, ilaq ad configurer le Viber. Ɣelṭeɣ. Semmeḥ-iyi, ur zmireɣ ad k-id-ṭṭfeɣ akkenni, ha? Voltaire, yessawal-d Voltaire. Ur zmireɣ ara ad k-id-ṭṭfeɣ akkenni. Tura ad d-ɛiwdeḍ ma tebɣiḍ. Ah, tezmireḍ ara diɣen ad d-ɛiwdeḍ. La batterie temmut. Donc, voilà, la batterie temmut. Tzemreḍ ad d-tsiwleḍ. Je suis désolé, hein. Murad, je suis désolé. Si ad d-tsiwleḍ syakini, mais je suis désolé. Donc, la faute ɣelṭeɣ sihina. Aywa, voilà. Dqiqa kan. Dqiqa kan. Voilà, 50-23. 23. Voilà. Et dommage, la batterie temmut. Je suis désolé. Voilà, ça ne va pas, ça ne va pas. Lorsque ça ne va pas, ça ne va pas. Voilà. Sophie, hein. Voilà. Malheureusement. Malheureusement, tzemreḍ ad tessiwleḍ, donc, d ara d-iniɣ. Donc, iḍelli, i d-yeffɣen, nnan-d yeḥḍer Fergani akked Meddan Adɣiɣ, ḥeḍren iḍelli ɣer tama n Ɛacur Cellul, Ɛaziz Xyar akked Brahim Zafur. C'est des anciens joueurs, de toute façon, akken yebɣu yili lḥal, bien sûr, ma ten-walin yimdanen, ils vont faire des lectures. Voilà, donc ḥeḍren di la tribune officielle, c'est normal ad ḥeḍren ad walin le match n terbaɛt i yuraren mliḥ, mačči i tlata yid-sen, c'est de grands joueurs de la JSK. Donc, surfet-iyi kan, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-agi n Tizi Uzzu, ad d-uɣaleɣ, xaṭer ad xedmeɣ le mobile-ina bac ad icharji. Voilà, nuɣal-d, donc, ar dakini ɣer le match-akini, anda Almeida yenna-d, truḥ la connexion, tettuɣal, surfut-aɣ. Nesya-d pour la première fois le système-akini dakini, bac ad neqqim tameddit-agi yid-wen s ttawil n YouTube, hein. Donc, ad neqqim akkagi, nenna-yas, voilà. Donc, ttwaliɣ le compte rendu-akini i d-yexdem le Mass Massinissa Achour, le journal Compétition, anda d-yenna, yenna-yak ɛla ḥsab Almeida d acu i d-yenna, yenna-d: le problème est qu'on n'arrive pas à marquer et l'efficacité ne se vend pas en pharmacie. Yenna-d: il faut qu'on continue à travailler pour s'améliorer. Voilà. Yenna-d, yeɛni, yenna-d Berkan, Mwaki, Buɛaliya akked Rajam ad kemmlen ad uraren ayma wwin-d les buts. Cela est valable pour les autres joueurs. C'est une bonne stratégie. Hata d acu i ttraǧuɣ i les entraîneurs. Ttraǧiɣ ad ǧǧen les joueurs i les mêmes places. Nekk, personnellement, Akka i ttwaliɣ tilufa, akka i nessen football zik. Nessen Ɛibud numéro 5, numéro 5. Nessen Ḥanaci numéro 4, numéro 4. Nessen Ɛennan, ad t-yerḥem Rebbi, numéro 6, numéro 6. Nessen Baris numéro 8, numéro 8. Dali numéro 9, numéro 9. C'est des postes ur ttbeddilen ara, mačči mkul ass ad ten-ttbeddilen. C'est la même chose pour l'entraîneur. C'est pas parce que yexṣer deux, trois, quatre matchs, ad s-tiniḍ ruḥ ad truḥeḍ. C'est une équipe qui est en construction, lḥaqiqa. Donc, tikkelt-akini, il vaut mieux ad ǧǧen l'entraîneur-agi ad ikemmel akkagi. Ilaq ad ikemmel akkagi. Zemren peut-être ad s-ḍelben ad yili wabɛaḍ tmurt ad yexdem yid-s, ad s-yemmel la mentalité n tmurt, amek, comment gérer le groupe, c'est tout. Sinon, tura, il faut continuer, parce que dernier, ça, moi, la JSK ad tekcem dans de nouveaux problèmes. Donc, llan wid yekkaten, bɣan déjà demander ad iruḥ. D'ailleurs, yenna-t-id, iǧaweb-d dakkini, yenna-yas, me questionner sur mon avenir est une bonne question, mais il faut la poser au président. Voilà, c'est le président Chennoul, d netta ara iwalin, netta d wid yettɛawanen, d wid ixeddem, d netta ara yedisidi ma yella kra ad iruḥ neɣ xaṭi. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ. Donc, il doit continuer. Yella tteffɣen-d lehdur diɣenni, wid ara d-ikecmen, akka, wihin, wihin. Il faut que les choses, akken qqaren, ad lḥunt s tin n leɛqel, parce que abeddel mkul ass, c'est une déstabilisation n terbaɛt. Ilaq ad tkemmel terbaɛt n la JSK, ad testabilizi, ama les compartiments-ines, les joueurs-ines, ad tɛelmen aseggas-a ulac, qabel ma yebɣa Rebbi. Mais ma yella ttbeddil mkul ass, ala. Tura, ma walan des joueurs indisciplinés, walan des joueurs, ils ne font pas l'effort nécessaire, kkaten kan lmaṣaleḥ-nsen, dinna, bien sûr, yewweḍ-d mercato, si ruḥ ad truḥeḍ. À l'amiable, as-fken ciṭuḥ n yidrimen, ruḥ ad truḥeḍ, c'est dans les contrats asmi stenyan. Mais sinon, ma yella xeddmen l'effort ur ssawḍen ara ad d-awin, il faut, c'est un apprentissage, c'est des mécanismes, ad mwalafen les joueurs way gar-asen, bac akken ad uɣalen tarbaɛt, ad tuɣal ad tleḥḥu akken iwata. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef wayakini. Ur ẓriɣ ara wid, ma yella wid yeqmen le chat, y a rien. Donc, waki kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Wwin-d, llan leḥwayeǧ akkagi ad d-yili, ncallah, di lfayda n la JSK. Nniɣ-awen ur tezmirem ara, malheureusement, ad tessiwlem. Ass-akini, c'est raté. C'est raté même, donc, le direct akini, bac tzemrem ad d-tekkim s ttawil n Viber. Xaṭer, voilà, la batterie, le mobile i ɣur ad tessiwlem, 07 72 13 88 88. Tellaci, mačči tellaci, tenqes s waṭas. Voilà d acu awen-d-iniɣ. En attendant, ad wen-id-sekneɣ Tizi Wezzu. Ḥaca tamdint n Tizi Wezzu, d tamdint n wass. Aywa, attan aql-aɣ en direct seg Tizi Wezzu, akka d-tettwalim dihina. D iṭij, d iṭij mliḥ. D tamdint n wass, d taggara n wass, neɣ d tamdint n wass. Voilà. Tanemmirt-nwen, merci, merci wid i d-yeqqimen yid-neɣ. Balak ad nexdem live taswiɛt, ad nawi surtout les activités culturelles i d-itteddun, ilmend n yennayer, aṭas leḥwayeǧ i yettwaheggan i janvier, i décembre akini, 3 décembre, yella Ɛebbas At Rzin, dihina di Montréal, di Kanada. Di Fransa, i Cabaret Sauvage, yella Lexḍer Sennan, ruḥet ad twalim, ma tebɣam ad twalim. un très bon chanteur, Lounis Ayt Mengellat ad yecnu Lezzayer Tamaneɣt, ass n 12 yennayer. Voilà, c'est un grand événement, Ayt Mengellat, bien sûr, c'est toujours un événement. Ma tebɣam ad terzum, i tura tzemrem ad tréservim imekwan-nwen. Axaṭer ma ulac, ad ken-ifat. Ma ur tréservim ara, ad tebɣum ad teqqimem, ma tenwam ad teqqimem ar janvier ad tréservim, ur tettafem ara amkan. Donc, i tura ma tebɣam ad tḥeḍrem le gala n Ayt Mengellat di Lezzayer Tamaneɣt, yiwet la salle akken meqqren i d-yennulfan, ttuɣ amek akken isem-is, din ara yecnu, bdan znuzuyen normalement les tickets par internet, tzemreḍ ad d-taɣeḍ tura d akken ɣur-neɣ, xaṭer tella ttawil-nni ixedmen interbancaire, et cetera. Tzemrem ad d-taɣem, ad réservim vos tickets i tura. Voilà d acu ara wen-d-iniɣ, ad d-uɣaleɣ akkit wikini taswiɛt, tameddit akini, ad ssidiɣ, ad awen-id-awiɣ ɣef wayakini. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.